ʻIa ora na, tāvana, tē tupu nei te tahi rururaʻa i teie poʻipoʻi nei, e nehenehe ʻoe e tātara riʻi mai i te tahi mau manaʻo i niʻa iho i teie faʻanahoraʻa e ravehia ra? E, ʻoia mau, i teie poʻipoʻi, ʻua tupu te rururaʻa mātāmua nō te faʻanahoraʻa, nō te haʻamataraʻa i teie ʻōpuaraʻa tā tātou, ʻōpuaraʻa maoro te ʻōpuaraʻa, i teie matahiti, pauroa hoʻi te matahiti i haʻamata te haʻapiʻiraʻa, e faʻahaerehia te faʻanahoraʻa. ʻIa ora i teie matahiti e faʻanahoraʻa huru ʻāpī riʻi, nō te mea nā te CMA teie matahiti e ʻamu i teie tāpura ʻohipa, nō te mea tei iāna ra ʻōna te pūtiʻa i teie faʻatianianiraʻa, e i teie faʻanahoraʻa, ʻua tae mai hoʻi ia te taʻatoʻaraʻa o te mau faʻatere e tauturu nei teie ʻōpuaraʻa a te ʻoire, e ʻere ʻo tātou noa i te ʻoire, tē vai ra tō tātou faʻatere hau hoʻi ia nō te pae nō te haʻapiʻiraʻa, nō te pae nō te tūʻaro, tē vai ra te hau nui, terā paʻi e parauhia e MAT, tē haere atoʻa mai e turu i teie tāpura ʻohipa tā tātou, tae noa atu i te ʻohipa nō te affaires sociales, te tītauhia, e tātou nei i Punaʻauia nei, tō tātou ia mau tiʻa, mau tiʻa i roto i te mau tāʻatiraʻa a te mau metua, metua tamariʻi, e tae noa atu i te mau faʻatere haʻapiʻiraʻa, mai tā tātou i teie nei, e ʻo tātou te ʻoire nei. Nō reira, te rururaʻa faʻahiahia teie, nō te mea e reira e hōroʻahia mai ai te mau tāpura ʻohipa e tano e faʻaterehia i teie roaraʻa o te matahiti, ʻia ʻite taʻatoʻa tātou e tē haere ra tātou i hea. Teie ia rururaʻa i teie poʻipoʻi nei. E aha te roaraʻa te mea i faʻatupuhia te rururaʻa? Te rururaʻa, i roto noa hoʻi i te mea poʻipoʻi 2 hora, e oti, ʻua ʻite tātou e tē piri ra tātou i te hōʻē hepetoma faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, ʻia tomo nei tātou i te piti o te tuhaʻa ra, e riro e haʻamata i teie mau ʻōpuaraʻa tā tātou, i roto i tā tātou mau fare haʻapiʻiraʻa, tuatahi, Manotahi, ʻo 2+2, haere mai ʻo Maihaʻa Nui, e tae noa atu ia Punavai. E nā reira atoʻa i roto i tā tātou tuarua collège, tē vai ra atoʻa te reira faʻanahoraʻa i reira i te SEGPA, e tā tātou pū hāʻui. Tē ʻite ra ia tātou, tei niʻa tātou i te faʻaʻohiparaʻa i te ʻōpuaraʻa nō te mau tamariʻi o te fifi nei, i roto i tā rātou fare haʻapiʻiraʻa, nō te mea te reira te mau tamariʻi e māʻitihia mai, e fānaʻo i teie mau huru tauturu, e parau tātou tauturu teie, e ʻere te faʻanahoraʻa nō te mono i te fare haʻapiʻiraʻa, ʻaita. Tauturu i te mau tamariʻi, te mau rāveʻa ʻāpī, vaiiho mai, taʻa ʻē, nō te pātururaʻa ia rātou, ʻia manuia rātou i tā rātou haʻapiʻiraʻa. Tei poroʻiraʻa nā ʻoe, tāvana? ʻAita hōʻē poroʻiraʻa, poroʻiraʻa hoʻi rā i teie, haʻamāuruuru nā mua i teie mau tiʻa, ʻo tē haere mai i te poʻipoʻi nō te faʻaʻite mai i tō rātou manaʻo turu i te tāpura ʻohipa tā tātou, e poroʻi atoʻa rā tātou, mau metua atoʻa, tē vai ra tā tātou tuhaʻa piʻi iho i teie mau faʻanahonahoraʻa. E nā tātou e turu mai tā tātou mau tamariʻi, nō te mea teie mau faʻanahonahoraʻa, tei muri mai rātou i faʻaea nei te haʻapiʻiraʻa i te mea e riro e faʻanahohia ai. Nā tātou rā mau rā metua e turu mai, i tae mai tā tātou mau tamariʻi i teie mau faʻanahoraʻa, nō te mea nō rātou teie mau rāveʻa e ʻimihia nei. E manaʻo vau e tātou e mau metua, ʻimi tātou i te rāveʻa e pārahi mai piʻi iho, e tāpiri atoʻa mai te haʻapiʻiraʻa, nō te mea te reira te mea hinaʻarohia, nō te faʻaʻiteraʻa i tā tātou mau tamariʻi e tei piʻi iho tātou ia rātou, nō tō rātou manuiaraʻa.